Hallelujah. Tuni kum 2025, May ni 16, tlawngkai ninga ni, caan ṭha sunglawi in pe in hmangtertu Jesuh ka Pathian hmin ka thangṭhat a si. Lungawi thu ka sim hmaisa duh. A pahnihnak ah Zion City YouTube channel ihsin rundamnak famkim, Thiti Thlarau Thianghlim phuang dingin in duhsaknak thawn caan ṭha in remruatsaktu Prophet Pikaden le cangsuak thei dingin in tawlrelpitu Sayama Esther N hnen khalah lungawinak tampi ka nei. Kei ka hmin cu Lalngen Piang, suahnak Leilet, ka hmin thar Isaiah 62, a fate pahnih um vekin Pu Luai tiin Thlarau Thianghlim in kawhnak ka ngah. Tui ka umnak cu Zion City Carmel hnuai Saikhawral ah. Pathian pakhat timi le prophet timi thu hmaisa ka sim duh. Thuthang ṭha Matthai a tumpi 19 fate 17 ah mi ṭha pakhat lawng a um a ti. Curuang mi ṭha pakhat lawng a um a si len Pathian pakhat lawng a um tinak khal a si. Hi lai, hi tawkah mi ṭha thu a rel tikah midang hmuahhmuah misual, mi tlamtling lo kan si ti kha in rak pompi, in rak cohlanpi cio dingah ka lo sawm. Le Matthai bung 21 cang 11 sungah Jesuh prophet a sinak kan hmu. Prophet timi le prophet thupuan ti si lo le thusuak timi malte kan zoh tlang hnik ding. Suahlannak a tumpi 20 a fate 1 ihsin 17 sungah keimah siar lo Pathian dang nan bia lo pei timi le a hnuai lam ta pawl hmuahhmuah hi prophetnak kan ti ding maw, thusuak, thukham, thukham hlun sung kan hmuh theimi prophetnak kan ti ding maw, thusuak kan ti ding maw. A prophet sinak cu Matthai bung 21 cang 11 sung kan hmuh vekin Jesuh a si. Jesuh le Jesuh ih simmi thu ti khalin kan ṭhen thei. Tu cu Jesuh a sinak Baibal bung cang John cakuat pakhatnak a tumpi 5 a fate 6 ihsin 8 le kan siarnak kan nei ding. Ti le thisen thawn a rami cu Jesuh Khrih a si. Tidai thawn lawngin a ra lo, tidai le thisen cemin a ra. Hitin a ratnak cu a dikmi a si, tiah Thlarau rori in a theihpi. Ziangahtile Thlarau cu thutak a si. Theihpitu pathum an um. Kutnganmi Grik cabu hrekkhat sungah cun vancungah theihpitu pathum an um. Pa le Thu le Thiang Thlarau an si. Hi pathum cu pakhat an si, tiah a um. Curuang kan biakmi Pathian Jesuh pakhat lawng a sinak, Pathian pakhat lawng a ṭha, mi ṭha a sinak thu a hmaisa ah ka sim duh. I Jesuh a sinak Baibal cang kan siarmi ah khan tidai le thisen thawn a ra, tidai le thisen lawng si loin Pathian a sinak Thlarau Thianghlim a thawhkir sannak kan hmu hrih. Cun leitlun ah thisen le tidai le Thlarau theihpitu a um. Vancung khalah theihpitu Pa, Thu le Thlarau Thianghlim a um. Curuangah Jesuh Pathian khat sungah ummi ah thisen le tidai Pathian fa kan suah theinak dingah a taksa pumpi rami Jesuh Khrih a sinak a si. Thlarau Thianghlim thawhkir sannak Rom bung 8 cang 11 sung kan zoh si len Jesuh thihnak thlan sung ihsi a thokir saltu Pathian Thlarau ti kan hmu. I milem biaknak kan ramah tampi um, cumi kan theihfiangnak dingah zum lotu, Pathian a bia lotu lawng milem bia an si hmang ti kan ruah lai ah zumtu kanmai sung rori khalah milem bia a tam sawn kan ti ding maw, kan zate deuh thaw ti tiang milem bia kan um. Cumi cu Korin cakuat pakhatnak a tumpi 8 a fate 4 sung kan zoh si len. Milem cu a um taktak lomi thil pakhat ai-awh ih retmi a si. Cule Pathian cu pakhat lawng a um ti kan thei ti a si. Curuangah Pathian pakhat lawng a ti tikah Thuthang Ṭha 28 cang 18 sung lamah Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim ih baptismanak thu a um. Asinain thawhkir salnak Thlarau Thianghlim caan ahcun Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmin ih tiphumnak pakhat hman kan hmu nawn lo. Curuangah hi milem biaknak pakhat a si. Ih Peter cu a hril ciami, a ordainmi pa in Jesuh hmin in baptismanak a nei. Paul khal in Jesuh hmin thotho in baptismanak a nei. A pathumnak ah Filip khal in Jesuh hmin thawn tihnimnak a lak. Himi hi tihnimnak thu kan rel uar duh si loin milem biaknak phuahcop, Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim timi cu hmin a si lo ih tikcu caan ṭhennak, pai caan ah leitlun mi minung kan suahnak ding ih a tuahnak ah Pa in a ra ih Fapa kan suah theinak dingah milem biaknak Satan thu an hman ruangah Pathian fa kan suah theinak dingah Fapa a pumpi in a ra ih tui caan ah Pathian cu Thlarau a si, a biatu in Thlarau le thutak in an biak ding ti Baibal bungcang um vekin Thlarau caan a si ruangah a Thlarau Thianghlim Pentecost ni in Thlarau Thianghlim tu caan net tiang Thlarau Thianghlim caan kan si vekin hinah Thlarau Thianghlim caan ih baptismanak kan hmuhmi cu Jesuh hmin lawnglawng in baptismanak a si. Kan fiang theinak dingah Thuthang Ṭha John bung 14 cang 20nak kan zoh si len, cui ni a thlen tikah keimah nan sungih ka um vekin ka Pa ih sungah ka um ti le nannih khal ka sungah nan um ve ti kha nan thei ding a ti. Curuangah amah Jesuh rori in Pa ih sungah a umnak thu le nannih khal nan sungah, ka sungah nan um, kei khal nan sungah ka um timi thu um vekin Jordan tiva ih baptismanak a latu kha Jesuh a si. Ih Baibal kan zoh si len Johan cakuat pakhatnak a tumpi 5 a fate 6 a sin 8 khan ti le thisen le Thlarau Thiang, ti le thisen thawi ratnak thu Fapa Jesuh Khrih kan hmu. Thlarau Thianghlim theihpinak kha a um. Cumi cu Jordan tiva ih tihnimnak a lak tikah a thawh ve tein, "Hi ka duhdawt zetmi ka fa a si, amai thu ngai uh," timi thu um vekin Jordan ti a tuahtu pa, tiva tuahtu pa, Jordan ti sungah a lut ih, kannih cu tidai sung baptisma ding kan si nawn lo, Jesuh hmin sungin tihnimnak lak ding kan sinak, kan ram pumpuluk in milem bia si nawn lo ih Jesuh hmin in tihnimnak kan lak ding, Jesuh sung kan luh ding, Jesuh thu sung kan um ding ti a thupi bik kan lak duhmi a si. Ka lungawi, milem biaknak timi Pathian a bia lotu pawl ih zuktu an biakmi si loin zumtu ti aw lakah milem bia lawnglawng kan biak dan hmaan lo. Himi hi kawhhran pakhat soiselnak si loin, mimal sim soiselnak si loin, Ca Thianghlim ih a duhmi, Baibal Ca Thianghlim kan hmuhmi si vekin kan ram ah Pathian pakhat kan biak theinak dingah milem bia timi cu Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim timi hi tikcu caan ṭhennak a si, a hmin ngaingai Jesuh sinak. Cun hinah profet lei kan sim tikah Matthai bung 21 cang 11 sung kan hmuhmi ah khan profet Jesuh a si tiin Israel mipi pawl in an rak sim. Profet timi le profet ṭongkam kan sim ciami kha khan nan thleidan thiam ding ka zum. Jesuh Pathian pakhat a sinak Baibal bung cang, Daan Peksalnak a tumpi 6 a fate 4 sungah, "Maw Israel mi pawl, ṭha tein ngai uh, Bawipa amah pakhat lawng hi kan Pathian a si. Bawipa nan Pathian cu nan thinlung zaten, nan nunnak zaten le nan thazaang zaten nan duhdawt pei," timi Thuthlung Hlun ah le Thuthlung Thar ah, Thukam Thar ah, Efesa a tumpi 4 a fate 5, 6 sungah khal a um. Efesa a tumpi 4 a fate 5 ihsin kan siar ding. Bawi pakhat a um, rinnak pakhat a um, baptisma pakhat a um, Pathian pakhat a um ih mi hmuahhmuah ih Pa a si. Amah cu ziang hmuahhmuah ih tlunah Bawi a si. Ziang hmuahhmuah sungin hna a ṭuan ih ziang hmuahhmuah sungah a um, ti Thuthlung Thar khalah kan Ca Thianghlim kan siar zo vekin Pathian pakhat lawng a sinak hi Pathian pathum daan kan tuat ringring le a hmin Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim kan ti ringringmi si sawn loin Jesuh Pathian pakhat lawng a sinak thu kan zate kan san, kan pom ih kan nunpi, kan amen cio dingah Jesuh Khrih hmin in ka lo sawm, ka lungawi.